abang. Abang. Sakit ya? Sakit banget di jarinya. Nah kalau yang situnya enggak sih, yang jari yang tadi, jari manisnya itu. Kalau situ sakit biasanya kenapa bang? Yang di itu apa? Dari manis. Dari ini kan? Iya itu. Ini. Iya, aduh. Ini mata ini. Oh mata. Matanya tuh maksudnya mata keseluruhan apa kanan doang, kiri doang? Kalau ini kanan.
menit. Halo.